burya Perezida Bassirou Diomaye Faye yatanguye mu 1980 ahitwa Ndiaganiao. Aho niho yataye uruzogi. Ndiaganiao ni imwe mu makomine y'intara iri hagati mu gihugu ca Senegal. Aho ni mu karere kaho bita Mbru. Umuryango wiwe waragize uruhara rudasanzwe mu kwikura kw'abakoroni. Sekuru wa Diomaye yaragwanye mu ntambara ya kabiri y'isi. Mu 1916 mu ntambara y'Ivrebre yarakomeretse ari mu rugamba. Nk'uwakomerekeye mu ntambara rero baciye bamusubiza muri Senegal. Aho hari mu 1918. Turetse ko yagwanye mu ntambara ya kabiri y'isi yarasanzwe ari n'umuchef du village. Kije mu kwiyamiriza ibikorwa byaruhisha abenegihugu mu gihe c'abakoroni. Yari yiyamiriza n'akarenganyo kagirwa n'abakoroni ku banyagihugu ico gihe. Turetse ivyo, Diomo Korifai, sekuru wa Diomaye, yaragize n'uruhara rudasanzwe mu iterambere ry'akarere. Niwe yagerageje kandi kugwana cane kugira ngo muri ako karere habeho ishure rya mbere. Ivyo yabikora ico gihe kugira ngo abantu bajijuke, bige, hanyuma biteze imbere. Urwo rugamba ntigwari rworoshe kubera ivyo vyiyumviro yarafashwe arafungwa, ariko mu nyuma arafungurwa asubira mu karere k'iwabo. Amaze gufungurwa mw'ako karere ka Ndiaganiao haca haboneka ishure rya mbere, abanyeshure bariga. Ico gihe Diomo Korifai rero yaciye aguma ahimiriza abavyeyi kugira ngo barungike abana babo ku mashure bige. Sekuru rero wa Diomaye niwe yatumye mw'ako karere ka Ndiaganiao haba ishure rya mbere abanyagihugu bigamwo. Yaritanze bikomeye kugira ngo abantu b'Indiaganiao baronke ishure. Itariki 12 z'ukwezi kwa kane mu 1997 niho abajeni sinzi bategura umunsi mukuru bise festival. Uwo munsi ukaba wari wahariwe indero. Ibirori bikaba vyabereye kuri stade yitwa Demba Diop. Yashure yubaka muri ka karere mu 2018 niho ubushikirangaji bw'indero bwatanga uruhusha yuko iyo lise yitirirwa sekuru wa Diomaye Faye. No kuvuga ngo baciye bayita Lycée Diomaye Faye do Ndiaganiao. Muntunge biragoye gusoma. Ivyo babigize kugira ngo berekane uruhara rudasanzwe, bamuhiteka kubw'iryo shure. Bamufashe nk'umuntu w'icitegererezo yagwaniye ivy'iterambere mw'ako karere. Nyina wa Diomaye Faye nawe ntiyigeze aja kw'ishure. Nukuvuga yuko atazi gusoma no kwandika, ariko yakora uko ashoboye kose kugira ngo abana biwe bashobore kwiga, bashobore no gukora ibikorwa vyo kw'ishure. Diomaye Faye rero gukurira mu muryango nk'uyo afise sekuru yagwaniye iterambere mu karere. Bassirou Faye nawe yaciye afata inzira ikomeye y'ishure kugira ngo ashitse ivyo vyiyumviro vya sekuru. Ivyiyumviro vy'iki? Ivyiyumviro vy'uko abana babwirizwa kwiga. Diomaye Faye rero bivugwa yuko yari umwana w'ubwenge kw'ishure. Abandaniriza amashure yiwe yisumbuye kuri Lycée Demba Diop, aho yaciye aronka diplome mu mwaka wa 2000. Ashabandaniriza kaminuza kuri universite yitwa Cheikh Anta Diop de Dakar. Naho yari yize amategeko yaciye yiga ENA canke École Nationale d'Administration au Sénégal. Aho kuba mu magistra yaciye aja mu gisata kijanye n'amakori. Mu 2007 Bassirou Diomaye Faye acatangura gukorera muri Direction Générale des Impôts des Domaines. Araba umugenduzi w'ibijanye n'ivy'amakori. Mu nyuma yahavuye aba chef du bureau
di contentieux mu bushikiranganji. Aho rero niho yamenyaniye na Ousmane Sonko. Baja hamwe batangura sendika ikuvugira abakozi. Kuva mu 2018 Bassirou Diomaye Faye yari umunyamabanga mukuru w'iyo sendika, kandi ngo yagize uruhara runini mu gukingira inyungu z'abakozi. None Bassirou Diomaye Faye yinjiye mu bya politike gutega wampaye inka. Nta myaka 10 yari haciye yinjiye mu bya politike. Ivyo ntavyo yari yarigeze ajamwo. Ariko igihe umugambwe PASTEF wa Ousmane Sonko wavuka muri Petite Salle ya Université y'i Dakar, Diomaye Faye niho yarari. Ico gihe abayinjiye uwo mugambwe mu 2022 niho yatogwa kuba umunyamabanga mukuru w'uwo mugambwe. Acagira uruhara rudasanzwe mu kumenyekanisha uwo mugambwe, cyane mu kumenyekanisha ku bari i Burayi. Kubwo kwitanga kwiwe acafatwa nk'umwe mu nkingi z'umugambwe PASTEF. Abamuzi Diomaye Faye ngo naho biboneka ko afise isura iciye bugufi, ngo n'umuntu adasanzwe mu kugwanira inyungu z'abakozi canke z'abanyagihugu. Namwebwe murabibona yuko ari umuntu atihanganira na gatoya akarenganyo abantu ajejwe baba bariko baragirirwa. Mbega vyagenze gute kugira ngo apfungwe? Itariki 14 z'ukwezi kwa kane mu 2023 niho yafatwa, niho yahagarikwa. Ico gihe yagirijwe ubutumwa yari yanditse bwako buracana ko ku marezo sosio, aho yariko aranegura abacamanza bahengamye mu gufunga Ousmane Sonko hamwe n'umushikiranganji yarajejwe ivya mukerarugendo. Aca yagirizwa ko ariko aratuka abo bacamanza, yagirizwa ko ariko arahungabanya umutekano w'igihugu. Niho guca bamuhagarika bamutwara mwibohero. Bamaze kumutwara, Bassirou Diomaye Faye aca yisanga imbere ya sentare. Ico gihe wewe ntigeze aciribwa urubanza. Bose rero barabibona yuko apfunzwe n'ubutegetsi kubera yagize ico avuga ku karenganyo abandi bari bagiriwe. Ako karenganyo katumye abanyagihugu bo muri Senegale basisira. We baramupfunze gusa nkuko nabibabwiye, ntiyigeze aciribwa urubanza. Kubera atari yaciriwe urubanza, yarapfunzwe gusa, akaba ari naco gituma yaciye yemererwa kuba umukandida. Kubera rero Ousmane Sonko we yari yaciriwe urubanza atemerewe kuba umukandida, aca yiyumvira gutanga Bassirou Diomaye Faye kugira ngo abe umukandida yitoza. Iyo ngingo Ousmane Sonko yafashe yari ngingo ikomeye kandi nziza, yatumye n'abanyamugambwe banezerwa. Aho atarazwi cyane, hari hazwi Sonko, umugambwe waratsinze. Bassirou Diomaye Faye rero n'umuntu aha agaciro cyane indero bivanye nuko yakuze. Mwumvise nk'umuryango wiwe ivyo bakoze mu karere aturukamwo, ngo ivyo rero byaratumye yubakika mu mutima bivanye nuko yakuze abona ingene mu muryango bitangira abandi. Ivyo rero ngo bituma aharanira inyungu z'abandi bantu. Abo basangiye akazi canke abo bakoranye baravyemeza. Baravuga bati nko mu myaka 5 yatwaye biro ya contentieux muri direction ya registration, bavuga yuko ari umuntu akora akazi mu kwitanga, cane yitangira abandi. Bivugwa yuko no mu gihe abapolisi bari bamurindiriye iruhande y'ibiro kugira bamufate, ngo yagerageje guheza igikorwa yariko arakora kugira ngo akazi ntigapfe. Abantu bakavuga yuko ivyo ari ibimenyetso bidasanzwe
vyerekana yuko akunda akazi no mu gihe biba bitoroshe. None Bassirou Diomaye Faye abanyagihugu bamuzi gute? Yabafashije iki? Abanyagihugu bamuzi mu kuntu yagize uruhara runini mu kugwana canke mu kugwanisha ivyiyumviro kugira ngo amatongo bariko baranyagwa bayasubizwe. Ayo matongo yaranyazwe abanyagihugu bato bato babirimizi. Kubera uruhara yagize mu kubavugira, abanyagihugu baranezerewe cane babonye ayo matongo agarutse mu minwe yabo. Bivugwa yuko mu buryo bw'ibanga yafashishije ambulance Rusehabaniha n'ibindi bikoresho ivuriro ry'Indiaganyao. Ivyo bica bituma abanyagihugu bo mu karere ka Ndiaganyao banezerwa cane. Diomaye Faye nk'umuntu yatahuye ko inyigisho ari urufunguruzo rw'iterambere, yarafashije abanyeshure bo muri ako karere ka Ndiaganyao mu kubigisha ivyigwa vya filozofi n'igifaransa kugira ngo bashobore kwitegurira neza ikibazo ca leta. N'umuntu rero bizwi yuko yitwararika cane ikibazo c'indero. Mu karere rero avukamwo ka Ndiaganyao barashima cane ibikorwa yaramaze kubafasha. Abantu bonyene nibo bamushingira intahe. Ikintu bavuga yuko kimutandukanya n'abandi n'uguca bugufi n'ugutekereza, ariko kandi mu bintu vyose akoze abirimba abikora mw'ibanga. Abantu barashinga intahe yuko amaze gufasha abantu benshi, abagore, urwaruka, kandi akabikora atabanje kurondera kumenyekana canke kuririmbwa mu bimenyesha makuru. Bassirou ngo yafashije abana barenga 500 mu kwiga umwuga wo gusiga irangi no gukora imodoka. Ngo yarafashije n'abagore bashika 300 mu kwipimisha ku buntu ingwara ya kanseri y'igitereko. Ngo ivyo vyose abikora atiriwe ariyerekana mu bimenyesha makuru. Muri make ngo n'umuntu akoze iciza atagomba yuko kiririmbwa. Ivyo rero bishingirwa intahe n'abantu. Ngo kugwanira ubutungane, kugwanya akarenganyo, kugwanira indero, ngo ivyo nta handi abikura atari mu muryango iwabo. Ngo arafise uko yakuze yumva ivyo abavyeyi bakoze, ubushizi bw'amanga, ubutwari bari bafise. Naho leta yagwanije ivyiyumviro vyiwe, naho yafashwa agapfungwa, abanyagihugu bo baravye ibikorwa vyiwe, ivyo yabakoreye mu kugaruza amatongo yabo, mu kubarihira amafaranga kugira ngo bipimishe ku buntu, urwaruka akarufasha kwiga imyuga. Ivyo bikorwa nivyo vyagumye bimuvugira, ivyo bikorwa nivyo vyagumye bivuza induru. Uko gukora cane, uko kwitwararika abandi, uko kwipfuriza abandi kazoza keza, ntabikore mu majambo gusa ariko akabikora mu bikorwa. Naho rero bagerageje kumuta mu gasho, naho bamurenganije, naho batamutahuye, naho bagerageje kumucinyiza, ivyo vyose bamugiriye nivyo vyahavuye biba ingazi ya Diomaye Faye kugira ngo ashobore gutunganiriza ba bantu yisanzuye, ari wategerezwa gufata ingingo kubiza gukorwa vyose mu gihugu. Akaba yavuye mu ibohero ashika atogwa kuba umukuru w'igihugu. Ubu ni nimero ya mbere ya tapi yahora icako abamurenganya, abamutaye mu ibohero, ubu niwe ayicako. Mu cigwa cuno musi mumbabarire ngoma mvuga amajambo akomeye kandi ndazi yuko hari abantu atorohereza. Mu bantu aya majambo ataza korohereza harimwe abanyapolitike, baba abari ku butegetsi canke abatavuga rumwe nabwo. Ntimumbage, ariko ngoma ndababwira ibintu bishobora kubafasha. Reka mpere ku bari ku butegetsi. Nibaza yuko mwumvirije icigwa cose. Ubu turegereje amatora.
ubu mugomba kwiyegereza abanyagihugu kugira ngo babahe amajwi, kandi ni vyiza. Kuri mwebwe hoho biroroshe no kuraba. Mwamariye iki abanyagihugu muri manda babahaye? Mwoba mwarakoreye abanyagihugu ivyo mwari mwabemereye? Ushobora kuba wemereye abanyagihugu ibi na biriya, uti nzobazanira Tanganyika, ubu uyigejeje he? Raporo woha abanyagihugu ubu ni yahe? Aho ntiwagiye bakaguhunda amajwi ugaca wigira hariya ukiyubakira amazu, ukinywera amashampanye, hanyuma ubu ntusubiyeyo kubera wumvise hageze amatora. Ubu ingorane abanyagihugu bafise urazizi. Ubu abanyagihugu barara inzara urabizi. Woba warabaserutseko urabahumuriza, urabafasha uko ushoboye. Wakoze iki ku ruhara rwawe kugira ngo werekane n'akigoro ibarabara abanyagihugu bacamwo ryagiyemwo ibinogo bizibigwe? Wakoze iki kugira ngo abanyagihugu bagwaye mu karere basi n'umunyagihugu umwe agwaye avuzwe? Wakoze iki kugira ngo ugwaruka rushomereye niburiburi ruronke ukuntu rwiyungunganya? Tureke basi ku rwego rw'igihugu, tuje mu karere uvamwo, tuje mu ntara uvamwo, tuje mu ikomine uvamwo, basi reka tuje muri zone uvamwo, reka tuje ku mutumba uvako. Muri iyo manda yawe irangiye canke uri mu bikorwa mu mabanga kanaka, wakoreye iki abanyamutumba biwanyu, abanyezone biwanyu, abanyakomine yiwanyu? Ubu abanyagihugu koko muri rusangi, sinavuze ivy'imigambwe, boshobora kugushimira, boshobora kugushingira intahe bati nukuri ivyo yadukoreye, twisunze ivyo yadukoreye, reka dusubire tumwongera yandi majwi tuyamuhunde. Rwagasore yavuze ati muzodupimira ku bikorwa. Voilà, none ubu twebwe nk'abanyagihugu twogupimira kuki wewe? Wakoze iki? Watumariye iki? Aho ntiwagumye wigurira amajipe meza meza, aho ntiwagumye wikorera business yawe, aho ntiwagumye widugiriza amazu yawe meza meza, aho amafaranga ntiwagumye uyegenyeza uyagura amazu hanze y'igihugu. Ubu vy'ukuri wowe ugarutse ngo abanyagihugu bakongere? Ibaze nawe ico kibazo wihinyisha, ucubona yuko bikwiye kusubira mu banyagihugu canke utosubirayo. Kubatavuga rumwe na leta nabo baharanira gutwara canke kuba barongozi b'igihugu canke kuba barongozi mu bisata bitandukanye. Dufate ko wari umushinga amateka canke wari umukenguza amateka canke wari umuyobozi wa Sosumo canke wirindishira hamwe rikomeye. Mbere ushobora kuba muri manda y'ibihumbi 2015 wabaye umushinga amateka, muri manda y'ibihumbi 2020 abanyagihugu barasubira barakwizera. Ayo mabanga wajejwe ni giki wafashije abanyagihugu muri rusangi? Mu ntara warakiza kigoro kugufasha? Muri komine uvukamwo hari ico wafashije? Ku mutumba uvukako canke muri zone wanyu wafashije iki? Abanyagihugu baho wabafashije iki? Ugwaruka muri rusangi go ku mutumbi wanyu warufashije iki? Aha simvuze ivyo mu migambwe kuko nisunze ibidyoma yefaye yagize. Yafashije abantu bose adatoye. Yafashije abagore barenga 300 kugira ngo bipimishe kanseri y'igitereko ataravye ngo bari mu mugambi uyu cankuriye. Yafashije abanyeshure bo mu karere ka Nandianu mu kwitegurira ikibazo ca leta ataravye ngo aba nabo mugambi uri ku butegetsi canke nabo ku mugambi uyu n'uyu. Yafashishije centre de santé, ambulance n'ibindi bikoresho. Yafashije abanyagihugu bariko barenganywa kugaruza amatongo bari banyazwe. Wewe ga honorable, wewe ga senateri, ega mbere ushobora kuba warabaye n'umushinga amateka wo mu karere ka East Africa. Mana yanje, ico ni ikintu gihambaye. Wewe umaze gukorera iki abanyamutumba? Umaze gukorera iki abo mwizoni wanyu? Umaze gukorera iki abo muri komini wanyu, abo mu ntari wanyu? Aha tuve mu bintu vy'amajambo gusa tuje mu bikorwa. Umaze gukora iki?
hariho amashure twabonye yarabuzemwo intebe, abanyeshure bicara mu mukungugu, abandi bicara ku mabuye. Ni igiki wakoze uti je ko ndi umudepite, ko je ndi umuhonorable? Ni igiki wakoze kugira ngo ugire uti basi nanje ndagize uruhara mu kugura zirya ntebe z'ishure, ndagize uruhara mu kubaka kiya kiraro, ndagize uruhara mu gusanura ibi bintu, iri barabara ryasambutse, iri barabara ryuzuyemwo ibinogo? Canke wagumye wiyubakira amahoteri, amaetaje, wagumye wigurira amatongo, wagumye wigirira za business zawe, wagumye wisayanganira muri ayo mahera? Uti ivyerekeye abenegihugu nzobikora niyo bampa uburenganzira bwo kwicara muri irya ntebe, uburenganzira bwo kuba umushingamateka, uburenganzira bwo kuba umusenateri. Oya, siko bimeze. Nibaza yuko Diomaye Faye atweretse akarorero k'ingene bitegerezwa kugenda. Akigoro utigeze ukora n'umunsi wa rimwe kandi wari ufise uburyo, akigoro utigeze ukora mu gufasha ugwaruka. Utebagabo, je hako ngura iyi V8 igugwa miliyoni 300, reka ngure ijipe y'imiliyoni 100, izi miliyoni 200 zifashe ugwaruka kuko ndabona ko rukubititse. Utireka mfate izi miliyoni 200 nkuye ku mufuki wanje zifashe bari bene gihugu bagowe bishwe n'inzara. Utireka mfate izi miliyoni 200 zisanure rijya barabara ryuzuye ibinogo. Aho ndiko ndavuga abantu bari bafise amabanga naho batavuga rumwe na leta. Hariho n'abandi bagomba ubutware batigeze baronka karyo kuja muri leta canke batavuga rumwe na leta. Nawe kino gihe nawe wowe utagira uburyo bwinshi, nakahe kigoro wakoreye abenegihugu bofatirako kugira ngo bavuge bati naka nukuri turamuhaye amajwi? Basi tuje ku mutumbi wanyu naho utari ufise amahera menshi, abanyagihugu vy'ukuri bo gushingira intahe. None nibura udashingirwa intahe n'abantu bo ku mutumbi wanyu, ugomba ko igihugu arico kigushingira intahe gute? Muri rusangi nagomvye kwerekana yuko ushobora gufasha abanyagihugu usanzwe uri mu mabanga muri leta, canke ugafasha abanyagihugu naho utaba uvuga rumwe na leta, canke naho utaba ufise amahera, ugafasha abanyagihugu mu buryo buke ushoboye. Abanyagihugu bakagushingira intahe bakavuga bati nukuri naho atamahera yarafise. Ugwaruka rukavuga ati naho atamahera yarafise, yaraturemesheje, yaraje turatera inkuru, yaraje turamubwira ibibazo dufise, yaragerageje kutuvugira naho vyanse. Abanyagihugu bakagushingira intahe uko bati twisunze akigoro yagize naho atarafise ubutegetsi canke atarafise amahera, ubu tumuhaye amajwi yokora ibidasanzwe. Ashitse muri irya ntebe, ya migambi yose yatubwira ko yodukorera hakabura uburyo, ubu yoca ayikora. Nico gituma tugomba tumuhe amajwi yacu. Voilà, umuntu nk'uyo nka Diomaye Faye Basiru niwe abereye kuja mu ntebe nk'iyarimwo, niwe abereye guhabwa icubahiro nk'iki yariko arahabwa, niwe abereye kurongora abanyagihugu. Umuntu afise impuhwe z'abanyagihugu bariko baramererwa nabi naho bataba bari mu mugambwe iwe canke basangiye ibi canke biriya. Barundi kazi muriko muranyumviriza, amatora arageze. Ibi nivyo mwategerezwa gukorerako. Muti naka ko yari mu mugambwe utwara, naka ko yari mu mabanga kanaka, naka ko atari mu mugambwe utwara mugabo akaba yari mu mabanga kanaka, yadufashije iki? Nakahe kigoro yagize kugira ngo adufashe mu ngorane twarimo? Aho uyu ntagomba kutugira ikiraro kugira ngo ashikire inyungu ziwe gusa. Ico atatumariye afise ry'amabanga ubu niho agiye kukitumarira. Igishasha agiye kudukorera ni giki? Voilà, iyi ni test rero umuntu wese yoja gutora akwiye kwisunga kugira ngo atorwe ategerezwa gutora. Abanyamigambwe rero baraza ubwenge baca bagira ikintu bita liste bloquée. Iki kintu kirateye ikibazo.
no kuvuga ngo kuri liste block uwo babazanira ngo mutore bazana umuntu bivanye n'ico yamaze mu mugambwe ntibamuzana bivanye n'ico yamariye abanyagihugu. Aho rero naho bazana umusuma usanga abanyagihugu bamutoye, naho bazana umwicanyi abanyagihugu baramutora, naho bazana umuntu w'imboregwa abanyagihugu bategerezwa kumutora. Ukaje usanga vya bibanza vyari kujamwe abantu babishoboye bigiyemwe abantu batabishoboye kubera inguvu z'umugambwe. Mwe muriko muranyumviriza, tora umuntu mutisunze umugambwe, mutisunze amoko, mutisunze intara, mutora umuntu kubera muzi hari ico yamariye igihugu, kubera muzi yuko niburiburi hari akigoro yagize. Ejo kaja gutora umuntu naho muzoba musangiye umugambwe ugasanga n'umuntu w'umusuma, ugasanga n'umuntu avugwa nabi, iryo jwi agomba umuhe rigira impfa gusa, canke urihe uwo ku rundi ruhande uzi yuko ari umushinga ntahe naho mutoba musangiye umugambwe. Kuko umutoyi ari umwe w'umubegito, umwicanyi, urenganya, ni wewe nyene uzoba utaye igihugu mu kaga, kandi nawe uzoba ukitayemwo, kuko ejo azoza arenganye wewe nyene. Ashobora guhera kuri wewe nyene mu kukwaka igiturire canke mu kukurenganya mu bundi buryo, kandi musangiye umugambwe. Niwabona uri mu mugambwe utarimo yashizwe imbere nk'umuntu w'umushinga ntahe, uramuha iryo jwi. Nico gituma umuntu atora mwibanga, nta muntu numwe azoba kubona ngo utoye naka canke ngo utoye naka. Wewe uzoba utoye ikiri ku mutima, uzoba ugize uti jewe nta umubegito je no hijwi ryanje, reka mfume ndariha uwo tudasangiye umugambwe. Ego urashobora kubona yuko uwo mudasangiye umugambwe ari umuntu w'umushinga ntahe canke w'umwizigirwa. Iyaba vyoshoboka iki cigwa nifuza yuko coshikira abariko baripanga bose kugira ngo bahiganirwe amabanga atandukanye y'igihugu. Utowe mu mabanga kanaka y'igihugu utogwa kugira ngo ube umukozi w'abanyagihugu, ntutogwa kugira ngo wibereho neza gusa n'umuryango wawe, hanyuma abanyagihugu nabo ubareke bapfe nk'imfuvyi. Mugira ubwenge rero, raba akigoro uwo muntu yoba yaragize mu gihugu, naho yoba yarafise uburyo buke. Umuhave muvuga ngo oya ntako yari kubikora ngo kubera atari mu mugambwe uri ku butegetsi. Oya, naho atari ku mugambwe uri ku butegetsi yarafise ico ategerezwa guterera, yarafise intererano ategerezwa kugira. Nuko nibaza ko mwatahuye. Imana nibahezagire, reka twibandanize gwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishure ry'abarundi bose turamuhaye kazi. Mwibuke rya jambo rivuga ngo ukeneye kuba uw'imbere ubanze ubu w'inyuma, ukeneye kuba umukuru w'abandi ubanze ube umuja wabo canke umukozi wabo. Nicahe cerekana yuko uri umukozi w'abanyagihugu ubu uri mu mabanga canke utarayajamwo. Ni yahe sacrifice, ni kihe kiguzi uri kuritangako kugira ngo ufashe abanyagihugu. Nimba ukeneye kuba number 1, nimero ya mbere, turakeneye kubona sacrifice uri kuragirira abanyagihugu, waba ku butegetsi canke utaburimo. Reka nzozere, umutegetsi wese nawe yoba ariko araburabuza abandi, amenye yuko ivy'isi bihinduka, ejo abariko aragirira nabi, abo atumviriza, abakengera, hari naho aribo bagaruka kumukorera mu ngata. Twirinde rero gufata nabi abandi canke kubasuzugura.